Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Dhisembor 2021, bicibbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Suu Kyire ziyólor sázar hókum dibar baade Kambodiya sofor goijjé Bormar militeri hókumotor ofisar. Bidecór hóboror surhí. Helikoptar eksident gorí mara háiye Indiyar defayi ala dorzar boro ofisar, tañr bou edde oinno 11 zon. Radar, kemera edde átiyaror harwaiwala Gazzar dhebal banon hótom goijjé Israile. Hóboror tofsil. Zuaidone edde korona bairas biyaramottú basibar kanun báinge buli hoiyóre félai diya neta Aung San Suu Kyire ziyólor sázar hókum diyé de híanolla gura duniyaiye militerir hókumotor hélaf nafrot zahir goríbar ek din baade Bormar militeri hókumote buwái de héndilla uzire hárja Wunna Maung Lwin-e Kambodiyar mazé mongolbar din boiçók goijjé. Wunna Maung Lwin-e Phnom Penh-or Peace Palace-or mazé Kambodiyar Prime Minister Hun Sen loi boiçók goijjé. Decór bútore ducmona ducmoni bon goríbo de mocora cúru goríbo buli militeri wada diyé de hían kayem goittó Bormar militeri tawajju no de de híanolla ASEAN-or kissú membar ókkole guccá ói Oktobor macot onlainot óiye de héndilla uggúa ibar cóbat militerir neta Min Aung Hlaing-ore no dhake. Demokresire domai raikké buli hoói hókkor dhai ókkole de fosímor dec ókkolor torfóttu bosóra bosór lóti hóraf toskora faiyé de héndilla Hun Sen-e cómbar din hoiyé de militeri hókumotor ala dorzar ofisar ókkolore jomuriya ibar boiçók ókkolor mazé dhakon sa. Prime Minister ibar assistant Yang Sophalleth-e hoiyé de Hun Sen-e de Wunna Maung Lwin-e duni decór rictadarir baute ASEAN-or mosola ókkole de jomuriya ibar bútore abbar bála rictadari kayem goríbar baute mocora goijjé. Source Reuters. Indian Air Force, IAF-e hoiyé de, dóinor plene Tamil Nadu mazé sofor goré de héndilla militerir ekkán helikoptar eksident goríyore Indiyar defayi ala dorzar boro General Bipin Rawat, tañr bou edde oinno 11 zon manúic mara háiye. Twitteror ekkán postor mazé IAF-e hoiyé de, endilla dukkór hádesa yián buidbar din biyale 4:30 baze de híya Kunuror tonor dháke óiye. Eksident goijjé de híya Raciyar banaiya Mi-17 V5 helikoptar yián hawai jahásor ekkán gáñçittu Defence Services Staff College-or uzu zat accíl. Eksident goríbar wajá fúañti fúañti zana no za. Ar yíanor baute ekkán inkuwari cúru goijjé buli hókumote hoiyé. Hawai fouje hoiyé de, Group Captain Varun Singh namor ekzon ofisar basi asé, ar tañre militerir ekkán dhaktorhánat elaj gorér. Source Al Jazeera. Gíri raikká Gazza elakar sairó dháke ekkán doro dhebal banon hótom óiye buli Israile mongolbar din elan diyé. Defayi uziror ofisor ekkán boyannama mazé hoiyé de, 41 mail lamba de 6 mitar usol dhebal yíanottu sensor loi ekkán meçir nise bada asé. Yían en ekkán bada, ziyáne doriyar mazé honó kissú golile hoi faribó. Ar kabu gorí raikké de héndilla uggúa átiyaror harwai camil asé. Bada yíanor mazé ek set radar ókkol edde kemra ókkol ar hókum de de edde kabu goré de héndilla kamra ókkol asé. Defayi uzir Benny Gantz-e hoiyé de, dhebal yíane Hamasor solahiyotor bútore ekkánottu ruke. Ar Hamase edde dóinor bacinda ókkolor dormiyanot ekkán luwar dhebal. Israile ehón hobza gorí félai de hé West Bankot 2002 salor mazé banail de héndilla arekkán dhebal banano fura gorér. Endilla dhebal bananore Israile hefazoti wajar usila de. Lekin Filistini edde United Nations-e hoiyé de, yían bananor moksod óilde Filistinor zaga Israilor bútore golai felon. Source Anadolu Agency. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, RBC sóiya de fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.